Ja tere tulemast meie järjekordsele TNTK reisivlogile. Seekord lähme meie Maltale. Meil on siin on Kertu, on Liis, on Liisi, on Kert ja tegelikult siin minu selja taga terve see hunnik on kogu Tartu Noorsootöökeskus, miinus võib-olla üks inimene. Ja miks me lähme ikka, et õppida midagi uut ja toredat Malta noorsootöö kohta, et kes on vaadanud meie eelmise aasta videot, kui me käisime Islandil, siis oli väga-väga tore, põnev, huvitav, käisime hästi palju noortekates. Seekord Maltal ei ole nii palju noortekaid vist pakkuda, aga seal on muud, mida pakkuda. Nii et me lähme vaatame. Praegu meie alustasime hommikul oma teekonda kell 5:45 või 6 Tartust. Ja praegu kell 11 oleme siis jõudnud Riia lennujaama, kust me sõidame Istanbuli, lendame tähendab Istanbuli. Ja siis me lähme sealt edasi Maltale, et tuleb selline pikk päev. Malta on väike saareriik Vahemeres, Sitsiiliast lõuna pool. Selle pindala on 316 ruutkilomeetrit, mis tähendab, et see on natukene suurem kui Muhu saar, mis on 198 ruutkilomeetrit. Riigis elab peaaegu pool Eestit ehk 520 000 inimest, mis tõttu on see ka üsna tihedalt asustatud. Pealinn Valletta on Euroopa väiksim pealinn ja kuulub UNESCO maailmapärandi nimistusse. Toidu teistest. Cheers. Cheers. Kreemina. Need on mingid tükid sees. Aga ma ei saanud poes siuke kreemina. Nagu need apelsini oleks sees. Aga siuke jällegi nii šokolaadine, kui oleks arvanud. Ja apelsini tükid on päris hea. Mis sa paneksid kogu sellele söögile 10 palli süsteemis? Ma ei ole väga pirtsakas inimene üldse. Ma täitsa paneks 8. Täitsa jah. Ma paneks isegi, nagu kui ma tean, et see on selline lennuki toit, siis 10. Ma rahul. Hello, meie oleme jõudnud lõpuks Maltale ja meil on esimene päev, kusjuures selline reisipäev ja meie siin väikse kambakesega otsustasime, et meie sõidame natukene ringi ja me jõudsime esimese asjana on meil siin Hagar Kim ja Miniadra templi siis varemed siin nagu näha. Liisi näitab teile, Liisi filmib, näitab teile, kuidas siin on siis need kunagi ehitatud olnud ja et kes näeb neid punaseid jooni siia maha tehtuna, siis need on mõeldud selle järgi, et kust poolt päike paistab, et päike paistaks siis nendest, nagu ma õigesti saan aru, väravatest mingi õige nurga alt sisse. Et ühesõnaga vanaaegne ehitustehnika oli väga advanced. Ja täna me siis veedame siin aega, siis lähme sõidame natuke linna peal ringi ja näitame lihtsalt sükest kohalikku elu teile. Ehk siis need templid on ühed vanimad templid maailmas ja need on ehitatud isegi enne nagu Stone Age'i seda toredat ringi vaata, mis seal Inglismaal on. You can see the northernmost chamber, which is abutted on either side by 2 small square niches. There are many chambers in Hadjaim, and by seeing all these different chambers, you can gain an idea of what a large and thriving complex this once was. Kui te küsite, kas Maltal on rongid, siis tegelikult kunagi on olnud, et aastatel 1883 kuni 931 on kusjuures isegi olnud mingisugune raudteesüsteem siin, aga sellest on alles nii palju, kui siis need siin laes ja paar raudteejaama, mis on siis sellest ajast alles jäänud, et hetkel praegu siin rongid ei sõida, on pigem siuke bussiliiklus. Meie bussisõit tegelikult siia võttis aega palju, 1,5 tundi. Tundi 40. Esimene buss pidi võtma 40 minutit, aga me sõitsime lõpuks tund aega, sest et see buss otsustas teha mingid oma tiire. Ja me olime alguses natuke nagu morjendatud sellest, aga kui nüüd mõelda, siis reisima minnes peab olema siuke nagu küsimusi küsib 3-aastane ja kui tegelikult vaadata ringi, siis seda kõike me saame bussist näha, küsida endalt küsimusi, et miks siin ei ole puid, miks siin
on elu selline, nagu see on, kus on loomakarjad, kus on viljapõllud, kus nad saavad vett. Et ühesõnaga see bussisõit ei ole, kuidas ma ütlen, asi ei ole lõpp-punktis, vaid kogu teekonnas ja tasub ka vaadata seda, mis ümber toimub ka siis, kui sa sõidad lihtsalt niisama. Meile tehti lubadus, et Maltal pidi olema väga palju kodutuid kasse, see on praegu esimene, keda me näeme ja absoluutselt seda väärt. Oi, kui nullu sina oled. Nii super. Meie nüüd oleme siis oma väikse reisi grupiga jõudnud vist, ma ütleks, Malta ühte suurimasse vaatamisväärsusesse, see on Mtita linnus või siis kloss kindlus, ühesõnaga ehitatud 800 aastat enne meie aja arvamist, sellest on siiani nagu näha väga-väga palju alles. Ta põhimõtteliselt kuju poolest meenutab natukene Saaremaa linnust ja mõtte poolest on ta nagu Tallinna vanalinn, et sul on siin erinevad majad, erinevad tänavad, saad siin ringi liikuda, teha igasuguseid asju, hobusesõitu võtta, muuseumis käia, et ta on selles mõttes üks suurimaid ja kõige väiksemaid kohti, sest et siin ei sõida autosid peale ühe politseiauto, mis siit enne läbi vuras ja paar niisugust tähtsamat, kes siia peavad tulema, aga üldiselt on selline üsnagi madala liiklusega ala. Aga võtame nüüd sõbrad kaasa ja lähme siis vaatame, mis me leiame sealt. It's traditional. Yes. Okay. It's The Maltese Carnival, it's traditional. It has been for long. Yes. Yeah, this is the last phase basically before the Randan, we call it in Maltese. Okay. Basically the 40 days before the Good Friday of the Jesus. Oh, okay. From Friday for us, till 4 days. 4 days. Yes. For us. Okay. Yes, because we have the float. But other participants participate with no float, and they have the competition of the dance and costume. And they start a day before. Yes. Oh, okay. We started in July. We started in July. Here we are now. Till February. So it's a lot of hard work. We've been sacrificing our family, our friends, every weekend at the warehouse working, we can say. Väga palju on mingisuguseid krõpsud, snäkid, särgid, värgid, pringelsid, igasugused kuivikud, mis seal on praegu saanud sellise noosi asju. Aga selline väga international, ütleks, et siin leiab nagu tõesti kõike. Täpselt nagu, mis on kohalik ja mis on siis nii-öelda globaliseerunud maailma, milkad ja neid asju leiab igalt poolt. Et selline väga huvitav valik on poodides. Lihtsalt võib-olla üks huvitav seik toidu otsimisest. Hakkasin lihtsalt mööda ühte tänavat jalutama. Kui te mõtlete, milline on üks tavaline toidupood, siis üldiselt tuleb pähe selline suur kast, mingi maja, hoone, mis on täis toitu. Siis siin selle tänava peal, kus ma siin praegu kõndinud olen, kõik poed on sellised pisikesed, väikesed, mis on tegelikult tore. Astud sisse, igasugust erinevat kraami. Sain ühest poest 4 euro pluss mõne sendiga mingisugust snäkki, nänni, 2 punast apelsineli, 40 midagi senti, ei 60 senti, midagi sukast. Aga mis oli huvitavam? Astusin mingisugusesse pirukapoodi sisse ja võtsin lihapiruka ja kui ma seda nüüd sööma hakkasin, siis ma mõtlesin, kas see on veis, kas see on lammas, mis see on? Ja ma ei tea, mis see on. See on hea, kui te mõtlete tavalist Eesti lihapirukat, tuleb siuke hakkliha, seahakkliha, võib-olla sealiha. Aga see, ma ei tea, mis see on. Ta on nagu selline juurviljane, nagu see on mingisugused poad ja porgandid ja asjad, aga see liha, ma ei kujuta ette, mis liha see on. Ja ma vist ei taha teada, aga see maitseb üli hästi. Ja see maksis ainult 1,50. Ma olen sellest pool ära söönud juba, aga
see oli väga hea leid, see oli tõesti hea leid ja ma vist lähen sinna veel. esmamuljed, no karneval oli väga põnev. Et värviline, tantsuline, palju muusikat, melu, see oli äge. Just, ja väga huvitav, et kõik majad minu jaoks olid nagu ühesugused, kollased, aga see kõik erinevad sellised uksed ja mingi käepidemed oli erilised, et väga põnev siin on. Selle liikluse koha pealt küll, et no esiteks, et kõik on tagurpidi, siis mingid hetked on nagu see, et ja it's fine ja siis teisel hetkel vaatad kõrval ja mingi auto tuleb nagu valest kohast ja siis käib see nagu jõnks seest läbi. Ja teiseks jah, kõnniteed on hästi kitsad ja rattateed olid suht sama nagu Tallinnas, et korra punase asemel roheline, läheb rada, lõpeb põmm ära ja pole midagi nagu selle rattaga sõita, ma tegelikult polegi väga rattureid näinud siin. Või üldse nagu inimesi jalutamas või ma ei tea, kuidagi nagu hästi autokeskne või kuidagi üldse nii loodussõbralikele ka, et hotellis ka nagu põhimõtteliselt iga tomati ja kurgi jaoks antakse eraldi taldrik. Et siin on nagu selles suhtes, ma arvan, et selle keskkonnahoiuga on natukene ruumi veel areneda, ütleks mina. Malta on väga avastamist väärt riik. Oli väga tore, et me esimese päeva saime kohe avastama minna, sellepärast et siis sai kohe nagu otsida midagi, mis sulle huvi pakub ja kuidagi motiveeris nagu edasi. Ja mulle ka hullult meeldivad need värvilised aknaraamid ja uksed, et see arhitektuur on hästi sarnane küll, aga siin nagu alati omapärasust on loodud. Ja siin on kitsad tänavad, mida väga palju Eestis nagu ei ole linnades, mitte selliseid. Ja kuidagi see on kuidagi hästi siuke romantiline, mulle hullult meeldib, ma ise olen tugev romantik, siis mulle hullult sellised kohad nagu meeldivad. Aga Malta tundub täpselt see, et nagu peaks siia kauemaks jääma, et tahaks avastada rohkem. Ja noorsootöö tundub siin ka nagu huvitav, et see on ka ikkagi üsna värske siin. Ehk siis, et kuidas nemad on siis asju lahendanud ja praegu oli väga põnev kuulata nende kohalike osa just selles, et näiteks mis asi on supervisioon, eks ju. Et meil Eestis sellist nagu süsteemi konkreetselt ei ole, et kõigil oleks nii-öelda selline mentor kui selline. Mentor ei ole võib-olla õige sõna otseselt, aga inimene, kes tuleb näiteks väljaspoolt ja aitab sul analüüsida mingeid keerulisemaid hetki, et see on nagu äge kuulda, kuidas neil siin asjad toimivad. Aga meil on kindlasti väga põnevad veel ees, nii et eks me saame siis teada kõike toredat. Ma räägin siin mingi pool tundi, ma ei tea vist. Ja selline oligi meie Malta reisi esimene osa. Kui teile meeldis, pange kindlasti like ja küsimuste korral kommenteerige. Aga juba järgmises osas sukeldume pea ees Malta noorsootöösse ja vaatame, kuidas siin on noorsootöö korraldatud. Kohtumiseni!